Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala ni'matillah. Wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam bil lisani yafqahu qauli, amma ba'du. Hadratil kiram, para kiai, para habaib, tokoh masyarakat, Alhamdulillah, locot merconna ka bâbâ, ontong Allah ghi' memberikan keselamatan. Tokoh masyarakat, tokoh lingkungan, tokoh adat, masih banyak tokoh yang lain yang belum kami sebut, tokoh buku, tokoh sandal, tokoh-tokoh yang lain. Tak lupa saya bangga malam hari ini dapat izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita dapat berjumpa di majelis taklim yang sangat bahagia ini. Salawat dan salam tetap kami curahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang saya hormati dan saya banggakan dan saya muliakan dan saya taati kepada beliau, Majelis Taklim Shalawat As-Sa'adah yang dipimpin oleh Syarifah Soraya Al-Afsih yang saya muliakan dan saya banggakan. Kenapa saya bangga punya seorang beliau? Karena beliaulah tanpa pamrih mengajak saudara-saudara dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah salah satunya pemikiran yang hanya muncul dari hati nurani dari beliau sendiri. Senantiasa Allah akan memberikan kesuksesan kepada beliau. Amin. Tak kalah hebatnya malam hari ini yang saya muliakan dan saya taati dan saya banggakan, muballigh ceramah barusan, Habib Alwi Al-Hamid, dengan menggebu-gebu bahwa Islam itu adalah rahmatan lil alamin. Saya salut kepada beliau. Salam hormat dari panggung, Bib. Juga salam kami dari panggung untuk beliau, Kiai Ahmad Sair. Syukur Sair, para' padâ'â. Saya juga bangga punya beliau dan semua jajaran panitia. Karena kesuksesan malam hari ini tanpa ada campur tangan dari beliau para panitia, apalah artinya kita? Wah. Mudah-mudahan Allah memberikan kenikmatan tersendiri kepada beliau. para panitia. Terakhir, tak kalah pentingnya malam hari ini sosok seorang pejabat desa, Bapak Kepala Desa. Nuwun sèwu, 550, Pak Tinggi. Cè' todusâ kok. Pak Tinggi neng è adâ'ân bisa muka salah satu TK yang bernuansa NU. Di sela-sela kesibukan beliau memberikan wacana program-program pemerintah, beliau masih sempat mendirikan salah satu pendidikan Islam. Tujuan dari beliau tidak ada lain, hanya ingin mencetak kader bangsa yang penuh dengan iman dan takwa. Mohon tepuk tangan untuk Bapak Kepala Desa. Ka'dinto? Oh, disuruh ke adat. Disuruh ke adat. Terima, aduh. Kenal lagi, sè ghi' ta' kennal, bulâ Syukur, tinggi badan 140 sentimeter persegi panjang. Kolè' sao mateng, tandu' marsong, bunto' lanjhâng. Rèken kancan saè. Alhamdulillah. Kalau tentang Maulidin Nabi, sudah para kiai tadi yang memberikan wacana. Tentang kebersamaan hidup bersama lingkungan, sudah Habib yang memberikan. Antara Rasul, agama dengan kita kehidupan sudah dibahas oleh beliau Habib. Halo. Arapa? Anu, jhâ' rajâ'ân gerungan. Padahal di sini ini majelis taklim berikan wawasan tentang keluasan Rasul akan memberikan salah satu akhlak yang paling terbaik. Assalamualaikum. Ngolok salam ta' osa jâ-rajâ, marè èbâjâr bi' Ummi Sarifah la, ta' kèra ètambâi. Ngolok salam maleddhu'â ghunong. Matao bibirra polana nga' tomang leddhu'. Sekarang sudah tidak lazim orang banyak memberikan salam yang gelegar. Takut kehidupannya tidak sama dengan salam yang diberikan Rasul pada umatnya. Tamhalla kah manusia itu. Tatangghâ ro'-noro'. Assalamualaikum. Apa ca'na Ummi Sarifah? Menghargai orang lain itu adalah perbuatan mulia di hadapan manusia dan di hadapan Allah. Alangkah mulianya orang menjaga hak orang lain. Ye. Sabbhâr. Assalamualaikum. Maksa. Warahmatullahi wabarakatuh. Nolai. Innallaha ma'as sabirin. Aduh, ngocol hadis. Tenang. Can Allah, mon orèng sabbhâr, nèka èkabulâna Allah. Iyâ, orèng sabbhâr, tapè mon orèng ghendheng perlu diberi perhatian. Kalau selamanya gendeng kita turut, ilmu tidak akan dapat dinikmati oleh seseorang yang akan diberikan oleh Rasul terhadap umat. Sè orèng la tao bâ'en masèlèng cètthâ tadâ' remma, di mana-mana, apalagi di kota Probolinggo, tetep sokkor lawa'. Tapi pesan Rasulullah terhadap seorang seniman, Dâ' remma. "Khairun nasi anfa'uhum linnas." Bekerjalah kamu, wahai manusia, tapi cari pekerjaan yang bermanfaat bagi orang lain, bagi agama, dan bagi bangsa yang kita cintai. Jawabannya adalah Ummi Sarifah. Ye. Orèng ngoca' Sarifah, bâ'en ngandhâllaghi polana la sokkor soghi, ngandhâllaghi polana sokkor la terkenal, andi' montor Fortuner, sedan, dâri bungko naè' ka montor. Pesan Rasulullah terakhir. Dâ' remma can pesan Rasulullah. Atlalu biyadihi laisa biqolbi. Harta itu, kalau kita berbicara tentang harta di depan orang banyak, itu namanya orang yang suudzon. Allah paling tidak senang dan Rasul tidak senang pada orang yang demikian. Sebab kata hadis, "Atlalu biyadihi laisa biqolbi." Hei, harta itu jangan di hati, karena hati akan berpisah dengan badan yang kita miliki. Harta itu harus di tangan, selebihnya akan ingat pada orang lain, pada masjid, anak yatim, dan orang yang membutuhkan. Termasuk kalau anak yatim harus disantuni. Wajib hukumnya bagi orang muslim. Termasuk ètolong. Tolong. Sèra. Ko' satèya parlo atanya ka bâ'na. Bâ'na ngokèt tas molaè ghellâ' hadis-hadis. Apa bâ'na pernah mondhuk? Nah, makanya enga' bâ'na jhâ' atanya nga' jârèya. Undur maqalah wala tandur mangkolah. Terus? Jangan dilihat pelawaknya. Selama muncul dari mulut lawak itu mendidik, ambil, tidak salah, ada salahnya. Ilmu bertebaran di mana-mana. Ya. Oh, masuk akal. Mon atanya soal mondhuk, sanawi. Iyâ, betul, bâ'na orèng pènter. Sèra. Bâ'na pernah mondhuk è dimma sih? Ya, insyaallahu ta'ala. Ya, alhamdulillah. Iyâ, iyâ, iyâ. Terus, terus. Kok sakèng dâri terron ilmu sè bermanfaat, sè bisa èberri' adâ' ka orèng laèn. Iyâ, iyâ, mondhuk è dimma sih? Insyaallahu. Woi! Malèt bulâ insyaallahu ta'ala. È bilâ bâ'na sè ajâwâb, Pa'? Kabâlâ, kapan la mondhuk dimma? Mondhuk è Jawa Barat 5 taon. Pernah mondhuk di Jawa Barat? 5 taon. È Banten? Iyâ. Oh, berarti bâ'na mengalami apa? Sè bâdâna neng ilmu-ilmu. Ah, pokokna ilmu-ilmu kabbhi urusan nyaman tok, nyotok. Sèra. Apaan bâ'na ollèna mondhuk? Hah? La ollèna mondhuk? Iyâ, apaan la ollèna mondhuk? La ollèna mondhuk? Yâ bânnya'. Apaan, apa? Kalambhina kèyaè bellu'en, sandal labu' nyaè pa'-empa', ollè kodhung nem. Ajârèya bânnè mondhuk, Jekor. Apa? Ajârèya entar ngèco'. Salah yang tanya. Kok bisa salah yang tanya? Kalau mondok dalam salah satu pesantren, jangan tanya oleh-oleh, kita tidak datang dari pasar. Tapi tanya ilmu yang bermanfaat yang kita berikan pada orang lain. Itu adalah asumsi. Syukur pinter, sèra. Njo' ma' ngakè tas dâ' iyâ ra, wene. Ngawi. Berarti bâ'na menguasai bahasa-bahasa kalau kita itu mondok di Jawa Barat. Bahasa Arab. Bahasa Arab. Petes. Bahasa Inggris. Aduh, tahu. Sè', sè', sè'. Satèya dâ' iyâ. Apa? Oh, satèya tanya ka bâ'na. Mon bahasa Arab sèttong. Na'-kana' kènè' tao, sè èmbân wa' tao, ah. Sèttong bahasa Arab, ah, wahid. Nyaman tok, nyotok. Sèttong. Mon duwâ'? Isnin. Mon tello'? Salasa. Ah, saompama empa'? Arba'. Mon sèttong, duwâ', tello', empa'? Ya wahid, ana' embu' narba'. Ah. Ajârèya bânnè bahasa Arab. Bâdâ bahasa Arab èpal-pal. Ma' bâdâ bahasa Arab, wahid ponakan. Tanya sè laèn, jhâ' tanya tong duwâ' tengèn. Sè', sè'. Satèya Sarifah bânnya' sè noman. Ummi Sarifah, ya. Ummi Sarifah bânnya' sè noman satèya. Karena Ummi Sarifah rè bânnya' sahabatta. Bânnya' kanca. Iyâ, kancana bânnya' lah, pokokna bânnya' lah. Wah, kalau memang kamu betul-betul pinter bahasa Arab. Arab. Arowa, mon orèng maco bherrâs rowa bahasa Arabnya apa? Apo? Ayo jawab kalau memang pintar. Engko' lambâ' sasekola è madrasah, ustad adâ' atanya bahasa maco bherrâs. Berarti bâ'na ta' tao. Bâi jawab, bingko. Jawab apa bahasa Arab orèng maco bherrâs? Atanya ma' urusan bhâdhughân rèya. Bahasa Arab orèng maco bherrâs. Oh, iyâ. Kitab kè' malarat, ta bahasa Arab orèng maco bherrâs. Yâ, iyâ. Bahasa Arab orèng maco bherrâs, dâ' iyâ. Dârma, dârma. Wala atana'a. Ajârèya bânnè bânnè bhâsa Arab, Kor. Apa? Jârèya bhâsa Madhurâ. Bân jiyâ la, orèng macco bherrâs ro mon la rè' becco bâdâ becco kahèbuwâng. Tadâ'. Mungkin è tana. Bâ iyâ. Bhender, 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 bhender. Ah. Bhender termasuk bhender. Iyâ, bilâ macco yâ pas è tana ta' kèra. Bhender, ro. Na'-kana' ngalèla, bân. Na'-kana' ngakan ta' èabi' bhâsa Arab apa? Ngakan ta' èabi' bhâsa Arab apa? Iyâ, ma' urusan bhâdhughân, iyâ. Bâ jawab. Oh, iyâ. Mon la ngakan ta' èabi', bhâsa Arab padâ iyâ. Wala ta'mana. Kennyang ghâllu. Wala ta'mana? Iyâ, kennyang ghâllu. Oh, berarti la katobughân ghâllu. Makan bânnya' ghâllu, la. Embu'. Embu'. Ro embu' ro. Embu', embu'. Dâ' bârâ', dâ' tèmor, ècèngcèng ro karo. Ècèngcèng. Bhâsa Arab apa? Dâ', dâ', dâ'. Marè ngakan, marè ngakan, ta'mana pas ka bârâ', dâ' bârâ', dâ' tèmor, dâ', dâ', iyâ. Dâ' remma. Wala ngomo'. Kor, jârèya bhâsa Arab. Bhâsa Arab atanya sè berpotensi, sè berbeda makna. Jârèya ngatanya pas urusan bhâdhughân. Apa? Mondhuk engko' neng èjâ. Bân mondhuk è dissa' bârâmpa taon? 5 taon. 5 taon. Berarti bân mon mondhuk dissa' engko' tao ngèdhing kabhâr, karena dissa' rèya bâdâ sè silat, na' seperti Jumandi. Mon è Jawa Barat rowa, yâ. Mon è Jawa Barat rowa, di samping mondhuk, è Banten, sambi fisik. Ilmu tenaga dalam. Ilmu tenaga dalam. Pencak silat, jaga diri. Berarti bân menguasai jârèya. Pencak silat. Pencak silat. Ah, jârèya mondhuk è dissa' 5 taon, ta'? Mon pencak silat. Ah, pencak silat Jawa Barat. Jawa Barat, mon Jumandi dâ' iyâ. Hoi, ha, i, at, iyâ, iyâ. Apa, Ji? Apa, Ji? Orèng agilis tahu. Cimandi, Cimandi. Aji Cimandi. Bâdâ polè mon Cikampek. Dâ' remma, dâ' remma. Cikampek dâ' iyâ. Hai, bu, hai, ha, hai, ha. Ah, iyâ. Aji apa, Ji? Orèng matoron mano' dâri panggungan. Bânnè ghun neng Jawa Barat, Kor. Walaupun Jawa Timur bukan cuman Jumandi. Bâ'na bisa Jawa Timur. Boh, Jawa Timur bermacam-macam kegiatan, nih. Coba apa? Nyaman kembang. Arè, mon Jawa Timur. Arè. Hai, hai, hu, hai. Apa jârèya? Agiring ètèk. Malebbhu ètèk ka kandhângnga. Laèn. Bâdâ polè yâ sèttong. Apa? Iyâ, aduh. Ah. Apa ma' ta' malèca, Orèng aghilung roko'. San-mèsan jhubâ' la. Jârèya sè pènter kabâdhughân pencak. Bâdâ Jawa Timur. Dâ' iyâ, dâ' iyâ. Apa? Satèya dâ' iyâ. Dâ' remma. Engko' sè nganoa. Mon bâ'na mampu ongghu andi' Jumandi. Iyâ. Bâ'na mon bisa nyamak tang èlong 100.000. Jhâ' nangtang, no. Jawa Barat moso Jawa Timur. Jhâ' nangtang. Beliau seorang pendamping dari Ummi Sarifah. Oh, jelas. Itu adalah seorang TNI, Tentara Nasional Republik Indonesia. Indonesia. Beliau semma' bi' engko'. Jârèya pènterra pencak. Mon ghun èlong abâ'na. Ta' bisa. Yo, jhâ' rèng èpadâ iyâ. Woi, mon bâ'na bisa nyamak tang èlong. Bâkto beliau mon la dinas neng kantoran è Baung, kan semma' bi' engko'. Terus? Mon ta' bisa. Iyâ, jhâ' rèng èpadâ iyâ. Ta' bisa. Beliau orèng seorang tentara sepeda motoran, Iyâ, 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 iyâ. Pakaian dinas, aro mon ta' bisa, jhâ'. Jhâ' rèng èpadâ iyâ. Nah, karena iyâ. Engko' ta' bisa ngala' èlong abâ'na. Iyâ, iyâ. Iyâ. Apa? Bâ'na mon bisa ngala' tang pol-empolan 100.000. Nek, jhâ' tantang mon rèng Jawa Timur. Ella Jawa Barat. Enteng. Ella, buktikan. Jangan tong kosong nyarèng bunyi sebelum ada bukti. Jawa Timur ngoca'. Engko' asemboyan. Ayo. Mon ta' ngennengnga, ya, het, het, aro, ayo, tas. Iyâ, majâr nè' 100. Sè majâr sapa? Iyâ, kakè. Iyâ, bâ'na majâr kèya. Boh. Boh. Sè majâr. Kan engko' ngenneng rèya. Ngenneng rèya jhâ' rèng bâ'na lumayan kaaghi nyaman ngala'. Makanya di atas langit masih ada langit. Enjâ', ra. Bâ'na jâ politik kemma sè èocol. Bâh, jhâ' engko' soro ngala', bâ'na soro ngala' rowa kan è dinna' èocol, nyaman ngonè'è. Kor! Satèya iyâ. Enga' saperte ghellâ'. Bhârengnga Syarifah. Iyâ. Apa sè bâcana? Sholawat, sholawat. Sakabbhiyân sholawat sudah dibaca. Kena. Syi'ir. Syi'ir la marè bâca. Kisah riwayat Rasul. Sudah. Kehebatan Rasul pada waktu di zaman jahiliyah, beliau sampai dikumandangkan oleh seorang Sudah dibaca. Ayo, engko' dibaca. Sekarang giliran kita. Anu apa? Setia membawa syair dakwah Islam. Ayo, ayo. Syi'ir. Syi'ir dakwah Islam. Agama, ya. Boy agama. Ayo. Kita sebagai umat Islam, apalagi penontonnya. Ayo, ayo, ayo. Can Kiai Ustadz Alwi, la, can Habib Ustadz. Ya, Habib Alwi. Sebagai umat Islam harus tahu pada porsi dan makna Islam itu. Ayo. Yuk. Ayo. Salatullah, salamullah. Ma' bâu, Bân. Hah? Oh. Ra nyèngghâllu. Bâu. Dianggaplah minyak anu lah. Bâdâ sètan, Kor, bâbâna gheddhâng. Mellè songko' èbâcaè. Iyâ. Umat Islam nyara abhâjâng. Tapè sèngko' ampo kaloppaè. Dah, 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 dah. Makanya jawaban tuh harus tepat. Iyâ, jârèya engko' ta' èbâlâi. Oh, berarti jârèya bân parappa'na ta' maso'. Ta' maso'. Nah, mangkana èdingngaghi. Oh, iyâ. Pas engko' bâlâi, bâri' tao ghâllu. Orèng odi' bâdâ è dhunnya. Pabâtèn nèka bhâjângnga. Sip. Bisa, kok. Malaèkat ta' atanya dhunnyana. Ètanya'aghi sè rajâ montengnga. Engko' bâlâi ghâllu, jhâ' engko' ta' èbâlâi. Ada kalau malaikat atanya monteng. Engko' ta' èbâlâi, engko'. Mangkana èdingngaghi. Engko' sè salbut. Èdingngaghi. Ghellâ' è dâlem bâlâi, jhâ' ma' dhing napa adâ'na anu syi'ir, engko' sè salbut. Bâdâ ummi mala'na. Makè coro ummi mon engko' ta' èbâlâi ghâllu. Orèng matè wajib èsoccè'è. Sè ngosong èkampaè. Sè ngèrèng lè' santrè kiyaè. È dâlem kobhur tako' èsoro nyosoè. Masya Allah, Kor. Jawaban jâ pateppa', Kor. Jârèya engko' ta' èbâlâi, sala ummi, ma' ummi mintari, ajâr engko' ta' èbâlâi ghellâ'. Oh, ghundhung, ya. Ayo, ayo, pabhendher, lah. Pabhendher, ya. Iyâ, iyâ, pabhendher, kok. Lakè' binè' wajib asokkor. Kor. Nah, kor. Kor. Andi' alès, torè jhâ' cokor. Nah. Mon rèng binè' jârèya ta' endâ' èator. Ngoddi kala è dâlem dâpor. Nah, ayo. Jhâ' sala paham. Artèna rèng binè' mon ta' nèng ngator bi' rèng lakè', kèbâ ka dâpor ngala' ghâlâdhing cokor gundul karapak. Karapak. Akramani ta ilal karim. Artèna? Orèng binè' harus mengabdi dâ' ka orèng lakè'. Orèng lakè'? Orèng lakè' mengabdi dâ' ka orèng binè'. Sejelek apapun suamimu, anggap itu Arjuna, sebab rèng lakè' rèya presiden dalam rumah tangga. Sia, jâ' ma' pènter. Ma' pènter. Hah? Ma' pènter, Bân? Bânnè piro? Yo, bâdâ polè. Tao, tao. Tao. Apa? Ya, sendhilan. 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 Ayo. Sing bân tao. Sendhilan? Ya, ya. Kolopan sabâ nyamana ghânjhâr. Sè aghâtong è paghâr, rowa kacèpèr. Ma' bâgiyân pèr-pèr malolo, loh, ya? Jelas, jelas. Oh, ya. Sè aghâtong nyamana langkèr. Bungkol duwâ'na rowa. Pellor. Nah, nah, nah. Pellor, pellorra bengko, pellorra bengko, pellor. Hah? Pellor. Kalau kata-kata saru jangan sampai dibawa ke atas pentas. Pellor, pellorra bengko, pellor. Oh, pellor. Aro è kantor desa ro pellorra kan bungkol duwâ'ân. Oh, berarti masuk akal. Ih, duh, para' sala Allah. Oh. Ini kan sè calènok nyama karato. Sè aghâttong duwâ'ân lanjhâng nyamana oto. Tok-tok malolo. Èdingngaghi sè ngawa ta' tao. Mon sè ngakan sambi ko'-nongko'. Marè ngakan pas noro' kelpang ara tengngana cukuli tana, mèlè kukuri Apa, bân? Apa? Lala jhâ' ton-pantonan salbut. Jhâ' ton-pantonan salbut. Apa? Engko' moguk, Mè'. Arapa? Engko' moguk. Arapa? Iyâ, mon wâ'-duwâ'ân, arapa ma' kor-korkoran, Bang? Iyâ, engko' pantun salbudhâ malolo pola. Sapa rèya? Ta' tao. Oh. Arèya pottrana Ummi palèng. Hah? Pottrana Ummi. Oh, pottrana Syarifah. Oh, iyâ. Oh, mangkana. Adâ' tako'. Mirip. Emmit kadâ' jadi tako'. Mirip Syarifah, mirip. Lo, ngamonyè. Ma' èporop. Lo. Porop. Halo. Monggo pèra' entara morop nga' jârèya duma kalowar dâno rè. Sapa rèya? Hah? Sapa? Ta' budhu'en. È bungko. Hah? È bungko. Bâh, mon dinna'? Moso. Moso ghighina jârèya. Bapa' pèra' èghâbây è bungko. Sèng è dinna' èangghep moso. Bapa' apaan aku ini? Hei, hei, hei. Hei. Ma' èrèken budhu'en jhâlân kok. Apa kata Rasulullah? "Al jannatu tahta aqdamil ummahat." Iya. Surga itu di bawah telapak kaki ayah dan ibu. Ma' bângal ka rèng towa, bân. Bâh, kana lako, Pak. Bâh, iyâ, deh. Adâ' matè cabu' budhu' kan. Kalah! Kalah! Lagi injeng abâ' omong santap, cek. Apa ro polè? Yang saya hormati Pidato. Pidato. Kiai Ahmad Syair. Huh, hebat. Hebat. Dan Umi Syarifah. Oh, kenal abdi. Dan para panitia yang saya cintai. Waduh, hebat. Hebat. Dan para hadirin semuanya yang saya muliai. Duh. Wah. Mandhâr moghâ pada hari Apa bahasa mandhâr moghâ? Apa, abân? Bahasa dimma mandhâr moghâ, jârèya? Mandhâr moghâ, wa. Mandhâr moghâ sapa ka bahasa Indonesia? Oh, mandhâr moghâ. Bahasa dimma? Berbahasalah yang baik. Sebab bahasa Indonesia itu adalah bahasa kita yang harus kita junjung tinggi. Oh. Mandhâr moghâ. Bân tao. Nah, bân tao. Budhu' orèng towa kala' ka budhu'. Di mana ada. Budhu'en bâ'en. Bânnè tang budhu'. Arapa? Engko' ta' niyat dhi' budhu' rèya. Arapa? Embu'na ètompangè salebbâr, kalowar toyol rèya. Boh. Endi' ra? Sapa nga' toyol? Bâ'en. Mon ana'en toyol, terus? Bapa'en toyol. Toyol. Bâ'na bapa'na toyol. Merè polè ka bapa'en la. Tolè, tolè, mon taowan. Ngara? Apa? Nak, mon tao pidato. Mangkana pidato itu harus tepat. Ya, ya, dingngaghi, dingngaghi. Lho, nyaman sara. Nyaman jadi. Bagus, bagus. Jagi ngomong. Dari hawan no laènan, lho. Apa hawan? Pandangan, pandangan lain. Arapa hawan? Bâceng. Ya Allah. Moghâ sapa foto, Guru? Anu, Sanusi, Sanusi, foto tepa' neng dâ' iyâ, wah. Palèng enga' mothak kaojhânan jârèya. Ya Allah, moghâ-moghâ èjhâuwaghi dâri. Jhâ' bânnè, ra. Ma' ya Allah malolo. Ta' tao. Ta' ngadhep ka attas, ra. Ya, mon nyo'on ka Pangèran kan kodhu dâ' attas. Oh. Sapa ghellâ' dâ' iyâ? Ayo, wa, sakodhungan. Ayo, sakodhungan ngabi ngemban ana' wa ghellâ' ko. Wak, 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 wak. Hei, hei, hei. Soro ajhâmo. Kabâlâ, kabâlâ. Soro ajhâmo apa? Ajhâmo bunto'en kalajengking pampa'. Aspal dhu kobâ'ân. Boh, pas. Nyarè na'-kana' gendheng sè andi' panyakèt jâdiyâ'ân. Pas toto? Toto kala' patè kanèn. Pas èkajhâmo? Nah. Pas dâ' remma ngajhâmo sehat? Yo, Kom. Boh. Ana' norèng bâ'en. Boh. Ya, èdingngaghi. Èdingngaghi, èdingngaghi. Loh. Loh. Nyaman sarè, Put. Engko' loppa, ya. Arèya asli tao. Ya jelas. Kèng oma ta' tao. Engko' ghi' ta' omong. Mbah, ètemmo bi' orèng la. Temmo jâ' ètemmo la. Ya, dari pandangan. Ètemmo jâ' jhubâ'. Mènè jâ' jhubâ', ètemmo ghighina jâ' ngajhul bâ'en la. Ai, mon tadâ' sè ngajhul ta' kèra bâdâ bâ'en jâ', mon ta' engko' sè ngorong ta' kèra dhâddhi. Arapa? Mon ta' engko' sè ngorong ta' kèra dhâddhi. Ollè noronan. Sapa? Ollè napa, rè? Oronan. Hai! Wuh! Wuh! Pèrak, Bon. Ca'na ghun ollè noronan pèrak, kadhi na' anu' jârèya ya kan ollè noronan kabbhi. Mara èdingngaghi to'otta. Dimma to'ot? Kopèng, kopèng. Kopèng. Makè andi' kopèng mon ta' andi' to'ot bisa jhâlân, ya? Oh, iyâ. Bisa, jâ'. Enjâ' embu' ra ghellâ' ghi' buru cè' dâpur. Ana' entèdhung sambi yâ' dhiyâ'ân embu'na. Apa kor-kor? Bilâ saomongan. Lepaè kok. Yang saya hormati. Terima kasih untuk sambutannya. Hadirin. Sekali lagi terima kasih untuk para hadirin. Untuk hadirin. Ya. Ya. Mon ta' iyâ sengngè ta' ambu rèya. Orèng tepuk tangan enga' orèng ghilâ. Bâ'en ghilâ. Sapa ghilâ? Iyâ, mon engko' tepuk tangan dâ' iyâ kan padâ orèng ghilâ, bâ'en. Mon dâ' iyâ, mon iyâ ghun mèra engko' sè ghilâ. Sapa? Makè budi bi' bâ'en ghilâ. Ma' bisa engko' ghilâ bi' budi? La ètemmo engko' ghilâ, ma' ghi' bhârengngè bi' bâ'en. Iyâ, wah. Adâ' mon dâ' iyâ. Padâ kalèron. Mon dâ' iyâ, bânnè pèra' engko' bi' bâ'en sè ghilâ. Sapa? Makè tokang syuting anu nabâ ro ghilâ. Ma' bisa ghilâ. Mon la ètemmo orèng ghilâ, ma' èsyuting, mara. Bah, kalèro. Bânnè ghun tokang syuting. Apa? Masih Bu Nyai Syarifah. Bu Nyai Syarifah. Ghilâ. Ma' bocah ghilâ. Bocah la padâ orèng ghilâ, mè' tangghâ, ayo. Mon dâ' iyâ bânnè ghun pèra' Umi Syarifah. Sapa, jâ? Makè sè neggu kabbhi ghilâ. Boh, ma' sè entar dâ' enna' rè ghilâ. La ètemmo orèng ghilâ, ma' ghi' teggu. Oh. Ta' èbâjâr bi' Nyai Syarifah. Ayo, ayo, ayo. Yang saya hormati para hadirin dan bapak-bapak. Nah, yang saya muliakan, yang saya sembah, yang saya taati, Umi Hajjah Syarifah. Iya. Malar mandar. Iya. Woi. Apa malar mandar, jâ? Tèmbhâng bâ'en mandar moghâ, mara. Ta' maso', ta' maso', ta' maso'. Ya, ghâghâ'ân mandar moghâ. Ta' bisa ghâghâ'ân. Malar mandar. Ma' dimma, tanya'aghi ka orèng. Mandar moghâ sè mapan. Malar mandar. Tawi. Sayur, sayur. Bâ'en bisa. Arèya rèdingngaghi. Nah, jhâjhâl arèya. Arèya jhât la potongan. Iyâ, tokang dhâbur. Potongan apa? Arèya jhât la potongan. Potongan apa? Lajângan tèlèng. Lajângan tèlèng kan. Iyâ, ta' tao ngabher sakalè. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada yang terhormat, Iya. Ibu Nyai Syarifah yang saya hormati, juga para penonton, Iya. dan tidak ketinggalan pula Bapak Penitia. Marilah kita cungu'. Siap. Bahasa apa mari cungu'? Apa cungu', jâ? Oh, orèng kocè' salbut mari cungu'. Bahasa dimma mari cungu', ya? Ya, contoh ya. Gendeng bâ'en mari cungu'. Ya. Ta' tamat kanan kan entar dâna. Sekolah. Liburan, liburan cungu'. Mon engko' jhât la orèng pendidikan. Pendidikan apa? SD. Yang saya hormati Umi Syarifah telah mendatangkan gambus. Gambus apa? Pengajian? Pengajian. Salawat. Salawatan. Mari kita cungu bersama. Bah, tigu. Salbut kiai, yo. Cungu ta' bisa tigu. Goblok, gendeng, tolol, ya. Dengan adanya pengajian yang disertai dengan salawat, ayo kita tingali. Ya. Sajân sara. Aku. Waduh. Bud, Bud, nak. Hah? Kur, kur, kur. Eh, ma' kur, kur, kur. Bâh, kan bhender. Iya, enjâ'. Di tempat orang banyak ini terhadap anak dan orang tua biar tidak terlalu akhlak ini, ayo kita tanam mulai dini. Mon ka orèng towa rè jhâ' ngoca' kur, kur, jhâ' dâ' iyâ. Bâh, ini kan tempat Bud, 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 Bud. Panggilna arèya sapa? Nyaman ya, sapa? Syukur. Panggilan sehari-hari? Kur. Mon sakalèyan? Du kalè? Kur, kur. Nah. Tello kalè? Kur, kur, kur. Ambu, ma' kur, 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 rèng aru-gharu jârèya. Yo. Budi andi' lako? Ta' andi'. Andi' binè? Andi'. Andi' ana'? Andi'. Oh. Desa. Desa, desa. Ke timur. Iya, desa. Desa. Jhâ' banyak omong, napa entar desa. Kor, arèya tema lapangan, gitu. Orèng ta' andi' lako, andi' ana'. Binè, andi' ana'. Anak itu adalah amanah untuk kita didik, kita berikan ilmu, kita berikan apa yang selayaknya untuk anak. Nah. Amanah dari Rasul, supaya anak rè jadi anak yang istimewa. Suami itu adalah presiden dalam rumah tangga. Mon ompama bâ'na rè abinè tapè tadâ' lako napa ka kana' sing kanan. Pas apa dhâddhi dâ' remma bâ'na? Bânnè, ra. Sè atanya rè bâ'na apa Yuda? Bân dâmma'a. Ghighir. Sè andi' lako sapa? Bâ'na. Ma' bâ'na sè ghighir? Ada. Dessa', dessa'. Ai, ma' nyorong. Bâ, terro andi' lako enjâ'? Oh, iyâ. Nah. Sè andi' lako engko' dinna'. Andi' lako. Bâ, sè kakan bâ'na rè sarè dimma, gimana? Kor. Bâ, jhâjhâl pèkkèr. Jhâ' rèng engko' bapa'na sè makanè rèya sampè' rajâ kan engko' ma' atanya lako. Bânnè, ra. Bâ'na ma' abuwâng apa nolo ya duwâng, oh, iyâ? Ya duwâng. Enjâ', enjâ', maju la. Maju la. Jhâ' rèng andi' lako atanya lako. Iyâ, ta' tao, ra, jhâ'. Andi' lako. Iyâ. Andi' lako enjâ'? Enjâ'. Andi' binè? Bâbâ'na kalowar dâri dimma? Arèya. Arèya. Seakan-akan, jhâ' akoè, jhâ' mon ana'na bâ'na. Seakan-akan. Ya, seakan-akan malolo engko' ghimeng. Molaè ghellâ' seakan-akan. Jhâ' tek-bâtek omong. Arapa? Ghighir ngeltok, wah. Lah iyâ. Bânnè ghighir, wah, bâlâng, wah, buru. Bânnè bâlâng. Apa? Pak Gepar. Pak Gepar. Oh, padâ. Andi' lako? Seakan-akan. Bâh. Bâh. Ta' mbâ' seakan-akan. Iyâ, rèya ghun seakan-akan, wah. Oh, ta' ngèdingngaghi. Andi' lako? Enjâ'. Andi' binè? Andi' binè enjâ'? Iyâ. Andi' ana'? Bâ'na sapa? Oh, Masya Allah. Arè kan tangan aja ta' kalowar dâri bâto. Jhâ' bâlâ seakan-akan, rè, bâ'na. Seakan-akan malolo ya ghimeng jhâ' rèng budhu sè atanya. Oh, gendeng. Arè ta' kalowar è bâto, ta' ngollè. Dhâggi' ya dusa sakalè engko' dhâggi'. Ayolah. Andi' lako enjâ'? Seakan-akan. Bâh. Anu, iyâ, andi', ta' andi', iyâ, ta' andi'. Andi' binè? Andi'. Andi' ana'? Mbak. Masya Allah. Andi' ana' enjâ'? Iyâ, andi' ana'. Bisa. Bâ, terro andi' lako enjâ'? Oh, iyâ. Arè ma' ècokot andi' lako malolo molaè ghellâ'. Budi akompol bi' somor. Enak ada aja. Iyâ. Sè ta' andi' lako apolong dhi bârâ'. Oh, bâ' andi' lako. Hah? Bâ' andi' lako. Engko' ta' andi' kèya, apolongaghi ya ka dhi lao'. Bodho emma' abâ'na. Ta' engko' sè metettong ta' andi' lako, bâ' enak ya. Ayo, menghibur maka sacara kapat. Arapa? Masak arapa kacat, bâh. Masak apa rapat? Wah! Èjhâ ra. Sè nèggu ya. Oh, dâ' èjhâ. Ma walawa, masa walawa, sakat walawa, kat. Iyâ. Masra. Oh, gendeng, rè. Padâ, padâ. Mangkana ko' ora sakola ghâllu. Ayo. Ma' lè tao, rè. Ma. Èjhâ. Ma. Sa. Ra. Kat. Masyarakat, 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 masyarakat. Masyarakat, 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 masyarakat. Sallallahu. Tung, tak, tung, tung, tak, tung, tung, tak, tung. Hadra èghânjhâ dhing abâ' dhibi' atahlil. Sambi bân maraddhât. Mangkana raddhât pateppa' ma' sampè' sèng-nossèng. Mon orèng èghânjhâ abâ' dhibi' asarwa. Nyanyi, nyanyi. Nyanyi. Nyanyi apa? Sello' Soca Mira. Apa? Sello' Soca Mira. Bukan nyanyi narèng Madhurâ. Menurut nada. Oh. Oh. A, I, O. Oh, berarti A, I, O. Tong-sèttongnga bhidhâ. Oh iya. Dari budi apa? Engko' apa? Engko' apa, ko'? I. O. Engko' O. O, iya. Bân. A. Na'. I. Sapa kadâ'? O. O. Oh, iya. Ya. O, I, A. O, I, A. Èdingngaghi. O, A, I. Wah, èdingngaghi longa. Ya. Èlong kopèng, Yud. Iya. Padâ-padâ lobângnga. Ya, anu lobâng, tapè ta' ngèding rèya. Yo. Eh, bâ'na ngèdingngaghi napa omong lobâng? Oh, oh. Oh. Solo', Socomoro, Tondho Moto, Doro Toko. Op, op, op. Ta' lebur, ta' lebur. Leburan. Coba, ah. Coba. Coba, oh, aya. Coro, oh, wina kana. Ya, mon aè dingngaghi to, ta'? Ari, ah. Oh. Sella'. Apaan sè sella' jârèya? Mon sello' bâri' akan sella'. Terrossaghi. Sella', soca mara, tandhâ mata, dârâ dhâka. Coba. Arapa mata kèra jârèya? Eh, coba. Ta' lebur kèya, jâ', jâ'. Ta' lebur kèya, jâ'. I. I. Lah, mon bâ' kènè', i. Selli'. Eh, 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 apa? Buh, buh, buh. Eh, apa? Lah, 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 lah. Apa? Nyanyi apa jârèya? Ngèdingngaghi sella' neng kopèng. Endi', dah? Eh, apa? Apa? Budi, oh. Saman sello'. Sello', soco moro. Ta' ghighir. Ta' ghighir. Arè, arè, a. A. Sella', saca mara. Engko' i, selli'. Hei, hei, hei. Apa? La, la, la. Arapa? Apa? Ta' lebur ka kopèng. Engko' ghellâ' o adâ' sè ghighir. Sedangkan adâ' sè ghighir. Coba, yuk, coba. Akhlak. Akhlak rèya kodhu ètanem sejak kènè'. Iyâ, mon memang. Rèya omong ta' lebur molaè ghi' kènè' ta' ollè. Enjâl èdingngaghi, engko' ghellâ'. O. Adâ' sè ghighir, kan? Iyâ, bâ'na A. Lebur. Engko' pas selli'. Eh, eh, eh. Cè' mèrè, tèndhi' mèti, diri tiki. Ya. Eh, terrossaghi belettang jârèya. Engko' ta' nyanyi. Sapa dâ' nyanyi nga' rèya entar O I A jârèya? Boh, iyâ sapa rèya? Salah buah sè lebur rèya. Apa, nak? Jeng, ya, ka, jeng. Apa, nak? Boh, karangan dhibi'. Mbok, asèrè. Asèrè, yo. Oh. Arè asèrè lebur. Arè lebur ya, selerbet. Oh. Asèrè dakwah. Yo. Dakwah. Jeng, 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 jeng. Jeng, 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 jeng. Dik, jeng, jeng, mika. Jeng, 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 jeng. Ma' pèra' odi' pèkkè-pèkka nèng adâbâ' kennèng racon. Arèya la molaè. Bu molaè. Mika jeng, jeng. Jeng, ya, ka, jeng, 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 ca, ka, jeng, jeng, jeng. Bola bânnè orèng. Dâ' emma' abâ'na. Arapa, arapa? Arèya gaya panggung. Gaya panggung yang orèng ajân sakalor. Oh, biasa. Maksudnya action. Action. Oh, bener. Biasa wae. Biasa-biasa. Oh, sabrina. Jeng, ya, ka, jeng, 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 ca, ka, jeng. Jeng, jeng. Bola bânnè orèng sombong, pakarangan temmenè bohong, sakèng norot embu'na kacong. Jeng, ya, ka, jeng, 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 ca, ka, jeng, jeng. Embu'na kacong ngoca' ontong, kennang bhunga enga' ghentong. Jeng, ca, ka, jeng, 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 ca, ka, jeng, jeng. Mon sakalèan ngoca' bellèt, mundur kalè pas nongghâ, jât. Jeng, ca, ka, jeng, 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 ca, ka, jeng. Asèrè, he. Jeng, tak, ah, jeng, re, he. Jeng, tak. Syukur malem marè polè. Apa? Apa? Apaan malem syukur marè polè? Mara apa bhender? Marè apa engko' malemma? Dain marè ka tembok. Boh. Mangkana èdingngaghi ghâllu, engko' kobâtèr ghi' buru pèkkèran mandhâ' emman la. Sokkor man nampè ollè. Ta' engko' marè sè dâ' iyâ, ro. Buat adik lagi, ya? Ta' engko' sè dâ' iyâ. Alhamdulillah, kor ta' dessa'. Terima kasih. Oke, pantun. Pantun? Iya. Bu, ta' kèra mennang, Nè', mon ka rèng towana, Nè'. Dari mana datangnya lintah? Dâri dimma? Ta' dâri èlongnga bâ'na kadâin. Ma' bisa. È dimma bâdâ pantun ètanya'aghi? Bo, mulai lah, Bud. Mulai. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana asalnya cinta? Dari mata langsung turun ke dalam hati. Ye. Arè pantun yang berbobot, yang bermakna. Oh, tang ghi' tentang agama. Coba. Oh, bener, Bang. Jumatan, Lè', entar ka masjid. Nah, terus? Abhâjâng. Lè' temmo entara masjid, bân dâmma'a. Ya, abhâjâng. Bâ, ayo, ayo, jawab. Mon orèng entar ka masjid. Iyâ, mon pantun nga' jârèya. Dârma, dârma, dârma. Pangarana, Lè', asa'-sessa'an. Terus? Mon songaya aèng asat. Terus? Sip. Terus? Adâ' abâli. Adâ' aèngnga. Pangarana, Lè', ngopi, ya. Terus? Adâ' kopi, ndâ', Rè? Adâ' sakalè, dâ'. Dhâddhi burung. Burung. Kopi, ya, adâ' kopi, ndâ'. Nyanyi santai. Apa? Santai. Ma' lagu Rhoma Irama. Wah, ya, MC ghâllu, MC. Oh, MC. MC, MC, MC. MC sapa? Coba, ya, engko'. Kuwi pantul. Pantul la bâ'en. Oh, iya. Di budin bunto'na. Pantul bunto'na. Bunto'na. Oh, iya. Jadi ngagi, Bu, tao kalèro, Bu. Tao, Bun, bunto'na. Bunto'na, iya. Coba, ya. Tes. Bunto'na, bunto'na. Wah. Oh. Tes, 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 tes. Iya. Bau kèya. Matènè, Ban. Ha. Ko, andin, Pak, ana' bâli. Ghi' pagghun rèng towana sè sala. Coba. Ya. Satu. Tu, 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 tu. Dua. Tiga, empat, lima, enam. Wah, wah. Pèng pètto' kan jârèya. Oh, bânnya' elu ya. Terus. Tao lah. Baiklah, hadirin. Rin, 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 rin. Mon panjhennengngan nyongngo' sholawatan. Wan, wan, tan, tan, tan. Sè jhubâ' buwâng. Wang, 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 wang. Sè bhâghus kala'. La. Mon shalawatan bhâghus, sè jhubâ' buwâng mapan, mon la èkala' rè jhâ' pantun. Arapa? Ya ta' lebur, masa èkala' la. Oh, ta' lebur la. Norot parèntana MC la. Makè norot parèntana MC jhâ' la. Laènna. Baiklah, hadirin. Rin, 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 rin. Mendatangkan artis. Tis, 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 tis. Yang sudah populer. Aduh. Arapa, ko? Allah, Allah, jhâ' ka jârèya. Arapa? Semuanya yang terbaik ayo kita bicarakan. Sebab yang jelek sudah tahu bahwa masyarakat itu adalah porsinya jelek. Oh. Oh, gitu, gitu, gitu. Wis lah, ta' usah nyanyi. Oh, kok minta sepora ghâllu? Alhamdulillah. Iya. Ah, ini namanya jadi kesan dari sèngko'. Ayo kita patuhi siapa pemimpin kita dan siapa yang harus kita patuhi. Iya, iya. Akhlak itu selalu kita jaga. Sebab sekarang sudah banyak luntur akhlak-akhlak kita. Iya, iya. Mudah-mudahan Bapak Kepala Desa dan Saiful Hajah yang kami sampaikan, mohon maaf, 1 jam yang lalu kita nikmati. Kalau ada tutur sapa yang kurang berkenan, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.